Hello, hello guys, mi genthei te khi ve o, keiho hi. Mi genthei te. Mi genthei te. Mi genthei te ba hin ve tu. Tun. Mi genthei te khi ve. Mi genthei te khi ve, mi genthei te, mi genthei te na. Mi genthei te khi ve. Iti kenga kivah le le bhara ding kinei jou lou. Gari si um na hi workshop na. Anom bou. Chonset jong kinei jou lou, kigenthei val a. Chon phat jing bou kibol te. Chonset bolna ding sum kinei lou. Chu chu nong genthei tai, kahung nge tai, keiho nung an jui tai. Keiho Christa nung jui ding kipan doh tai, Christa. Hao pem, ve to, Christa nung jui dan nang na phat nam. Pathen thu a bou kipa na um e te. Ole nang la. Pathen nung jui a ka, Jesu nung jui ding a kipan te keiho. Ise a dam dia ko na. Ka dei cha kit chu a hao bia. Molbung chan kenga ka chi du. Tabang ma chu pui tina fit ding a. Bol chu pang khat u le nervous ji chu. Thil pha bol ding a na fit kit ta lou chu lai le. Kei chu kit te ki yang. Ka bai sa ing chu. Ka chu cham sum ta lou ding a. Madan dan su tu vlog he tua hi. Vlog chavai vlog. Vlog du da lou he tua hi. Ka vlog he. Vlog du da lou. Lampi jot pe vlog jana vai. Yan ni khat le ka choi tho tho. Nge. Choi. Chi ka choi tho tho. Tua ka genthei vang vai na. Henge regular, regular ten ka genthei kit ta ve.